Kardom, neli pini nanglitum pen chethan damji lake, khei nangkeplang lapen lam nangkeplang. Koson pensi nangkeplang ma, neli nanglitum pen laso a-history alam si nanglitum pen chethan damji. Lasi labangso channel nang subscribe dundelang atum setame nang subscribe duntha lapen like, comment nangpidun iktha. Lasi kethan dam along setame neli ta monit okchot apotsi kechok damde do tahai lapen kelele dokok tahai apotsi nanglitum ta diya pu pusi ning thelo. Lasi Bible along ketok pon lang pon sinang. Kechengsi pirthe adang kedo-an arat atum alam aki isinat lapen isinat alamthe heihei si ningjepetlo. Latum nihang anat dambomsi latum Babylon athoi along nanglelo lapen hadak dodamlo. Latum lahin lahin chepulo, vangnon ili ita selam lonang lapen lahai herang pame lonang. Lasonsi latum kekimji aphan ita dolo lapen lahai kerakji aphan ingchin ari ta dolo. Latum pulo, non ili isi sining inghun kelerok ahem chardon arongsopi kim lonang. Anke itum emethang amen pado thekpo lapen pirthe adang bithe bitha pratsai nangnelo. Anke rongsopi kelangji si Hemphu nanghirlo lapen halahai amonit atum kekim ahem chardon langsi alangli pulo, non lahai arat kedo-an latum isinat alam si ningjelo. Lake latum keklemji akam kechengsilo. Latum keklemji aning kehang aling pachun daprangpo. Ili damra latum alam paprek-et lonang, anke latum lahin lahin charju thekthedetpo. Lasonsi latum aphan Hemphu pirthe adang bithe papratsailo lapen latum rongsopi kekim sangkoklo. Laso arongsopi Babylon pulo. Pima hadaksi Hemphu arat kedo-an alam paprekjamlo. Lapen hadak pensi alangli latum aphan pirthe adang bithe papratsailo. Kethan lapen karju atum along ta Arnam ahirjume pedonang. Amen. Asapso chethan dam pom nang, dak itum charli dam nangji kenangsot. Ilitum ahem di, hem isi angbong ta ning isipet jongsi do pute ajat akemang akar-i along ta kechunche avedetji ma pu. Lasi ilitum tame labangso ahem chardon isi pen ke ako kamatha dam nangji dak halaso amonit atum he. Di hem kekim laso hem jongsi sining palerokji pulo tangte aningkan ningkan nangji lapen ako dak le ta un-e, ako ahem ta ruthu raiji la-an ke. Ru raipo halaso amonit atum kosonlo, thikokpo di, thikokpo lahai kamatha pensi Arnam halatum aphan kam klemlo. Amat alam papreklaplo. Dak pensi akhei akhei alam aki chelongreplo. Lasonsi anke pirthe ajaga tin ta monit doreplo. Lapen akhei ajati tame doreplo, non la ilitum Karbi atum ta hadak pensi nang-eplang nonlo. Garo tangho, Kuki tangho, Bengali tangho, Miya tangho, hadak pensi nang-eplanglo. Lasi neli kachinidam, la-ansi chinidam chotlo. Nanglitum ta nangkarjudun abangphu bangphi atum anta Arnam ahirjume nanglitum along ta ansusi pedonang lapen neli along ta pedonang. Lasi kechokche anke neli lamlo, kechok anke Arnam alamlo pule nanglitum matha pon iknon. Lasi halaso kaporhi karju aputhak Arnam ahirjume le pedonang. Amen.